A mi gymryd esiampl i chi o lyfr sydd wastad wedi cael y dylanwad mwy arnau ac wedi creu argraff arnau, ac mae gan Gymro o y Fro Morgannwg. Mae'n dal yn fyw, ac enw'r gŵr hynny ydy Keith Thomas, sydd wedi cael gyrfa ddisglair iawn fel academydd. Roedd e'n diwtor yn Rhydychen, daeth e'n bennaeth coleg yn Rhydychen, daeth e'n bennaeth wedyn yr Academi Frydeinig sydd yn swydd academaidd uchel. Ac fe sgwennodd Keith Thomas ar adeg pan oedd eich rhieni chi yn cael eich geni. Fyddwn i'n meddwl. Dechrau 70au. Religion and the Decline of Magic. Gaich annog chi i fynd i'r llyfrgell ar ei ôl i. Mae'n glamp o lyfr, ond mae nifer o astudiaethau ynddi. Allwch chi bron edrych arni, bron fesel adran. A beth mae Keith Thomas yn gwneud ydy edrych ar, i ddechrau, mae benod gyntaf fe, yr amgylchfyd, the environment. A mae'n disgrifio sut oedd Lloegr a Chymru yn edrych yn yr 19th ganrif. Ac mae'n nodi nifer o ffactorau oedd yn hysbys i haneswyr. Mae'n gyfnod o chwyddiant, o bwysau gan y boblogaeth ar dir, mae fe chydwn yn remp, mae pobl yn byw ar ffin bywoliaeth bron. Mae'n dibynnu ar y cynheuaf nesaf ac mae cynheuafau'n wael iawn. Mae'r tywydd yn lu, mae'r tywydd yn oer. Y mae afiechydon yn remp, y mae cyfradd marwolaethau, ymysg plant a'r ifanc yn uchel dros ben. Mae pobl yn byw dan bob math o beryglon a phroblemau. Maen nhw'n byw mewn tai tro gwell, lle mae'r simneu o goed ac yn y blaen a pethau, yn llosgi yn hawdd. Maen nhw'n byw yn ysgrifiad Thomas Hobbes, oedd yn byw yn yr ail ganrif ar 15. The life of man, wedodd fe, is solitary, poor, nasty, brutish and short. Ac mae rhai o'n cydfyfyrwyr i wedi disgrifio fi yn y termau hynny. The life of man is nasty, brutish and short. Yn yr ail benod wedyn, mae gan Keith Thomas benod yr enw The Magic of the Medieval Church. Ac yn y benod honno, mae'n disgrifio sut yr oedd yr eglwys bebyddol yn cynnig cysur i bobl, yn byw yn yr ymodau caled. Didrigaredd yma, sut ydyn nhw'n troi at, a disgrifio'r peth ychydig yn amharchus fel diwyniaeth yr eglwys bebyddol. Troi at y saint, addoli, llosgi canhwyllau, dweud paderau, mynd at ber yr endotau, at ffynhonnau sanctaidd, pethau bron o ofergolion fel cadw'r bara yn y cymyn mor hir y gallwch chi a fynd â'i gatre roi dan eich gobenydd chi. Bob math o ddefodau oedd gan yr eglwys bebyddol a roedd pobl yn defnyddio'r rhain i'w gwarchod nhw a gobeithio na fydden nhw'n dioddau rhag y peryglon dyddiol yma yn ei bywyd caled. Nawr, mae'r drydydd benod ar teitl The Impact of the Reformation. Oherwydd bod protestaniaeth yn dod ac yn gwneud i ffwrdd a dyfodaeth yr eglwys bebyddol. Dyw e ddim yn derbyn y dehongliad o'r cymyn. Dyw e ddim yn derbyn cyfryngiad, mediation o'r saint. Dyw e ddim yn derbyn bod yr offeiriad a galluoedd oedd ymron a bod yn wyrthiol. Mae dyn yn ddibynnol, dim ond ar ddiw, a dim byd yn y canol. Ac mae Dyw yn bell i ffwrdd. Mae allan fyna. Mae Dyw ymhell Dyw yn cyrraedd chi. Felly mae dynion y cyfnod yn cael ei bwrw nôl ac bwy allan ei droi nawr. Dyw'r eglwys ddim yn cynnig y dywiniaeth oedd ganddi oherwydd protestaniad wedi diddymu a dileu a cael gwared ar cyfryngiadau yma. A dyma lle mae Keith Thomas nawr yn dod fewn i'w gymal fel petai. Dyma sy'n esbonio cynnydd serddiwiniaeth, ystoleg. Cynnydd gwrachyddiaeth, gred mewn gwrachod. Mae pobl nawr yn edrych am esboniadau nad yw'r eglwys bellach yn gallu gynnig. Ac yn troi at y dyn hysbys. Y dyn oedd yn cyflawni bob math o weithredoedd afresymol i ni yn y pentre. Roedd nhw'n mynd at nhw i esbonio, mynd at y ser ddewin a'i horosgop. Allwch chi ddweud beth sy'n digwydd fan hyn. Allai briodi'r ferch yma pam y mae fy ngwartheg i gyd, y da i gyd wedi mynd yn sal a marw. Ac mae rhywun wedi eich melltithio chi. Mae'r un rach na sydd yn y pentre. Pam mae'n rach, mae'n byw ar ei phen unan, mae'n chydig yn hyll. Mae'n byw ar dir, diffrwyth, mwdlyd, lle mae yna frogan neu diw'r gwmpas. Ac fel cyfeilliaddi, mae ganddi gath ddi.
ac yn sydyn mae fel y stereotype, y caricature o'r rach yn datblygu. Ac y mae gwrachyddiaeth yn dod yn ffenomen bron ganolog y mywyd Lloegr yn fel ganrif 15. Felly, dyna un o'r pethau sydd yn nodweddiadol yn Thomas, bod ganddo fe'r esboniad yma fel bod y cyfnod byth wedi edrych yr un peth beth ers hynny. Bod swyn gyfaredd a bod diwyniaeth, sef ddiwyniaeth, yn dod yn ganolog mewn bywyd y pobl. Ond beth oedd Thomas hefyd yn gwneud, a wy'n moyn pwysleisio dau beth. Un ydy i ddefnydd o enghreifftiau o'r trydydd byd. I'n dieddol nawr i beidio ddefnyddio'r ymadrodd honno, y rhannau cyfandiroedd yn Affrica, yn India, yn ynysoedd moroedd mawr o byd, o bobloedd gymharol tan ddatblygiedig. Hynny yw, dwi'n wedi cael chwildro diwydiannol ac ddim mor ffodus â ni gyda gallu mwynhau pethau fel Britain's Got Talent ac pethau yna sy'n fyndithiol yn y oes ni. Ac mae Thomas yn meddwl oedd eu safon i bywyd nhw yn gymharol a safon byw yn yr unfed ar ganrif 15. Felly mae defnyddio gwaith anthropolegwyr, pobolaeth, ac sy'n dal i wneud i fynd i astudio y cymdeithasau yma yn fyw, a wneud gwaith maes, fieldwork, gwaith ymchwil gyda nhw. Dynion fel, oedd o dras Cymraeg, Edward Evans Pritchard, oedd yn galw hynny'n fel y detribalised Welshman, oedd yn ystyried hyn yn Gymro. Max Gluckman yn dysgu ym Manceinion, ac bydde'n mynd ei fyfyrwyr oedd yn ystyried anthropoleg, bydde'n mynd yn wy Old Trafford. Ond ddim i edrych ar y ffwtbol, i edrych ar dorf. I gweld sut o'n nhw'n ddwyn, y math o arferion a'r dyfodau oedd ganddyn nhw. Ac oedd yn gweld cymhariaeth rhwng, ac yn siŵr bod, rhwng anwariad ynysoedd Môr Pacific ac falle cefnogwyr Man U. Newn ni ddim i'r trywydd yna. Ond oedd Keith Thomas yn benthyg ac yn cofio, wedi achos gweld clip o'r, falle oedd chi ddim yma, ddod y dosbarth am wedi bod llynedd y gethyn pan oedd Prys Morgan yn siarad, ond oherwydd roedd Keith Thomas a dyddodeg yma ymrodorion Affrica gan haneswyr ceidwadol Rhydychen, oedd yn cael ei adnabod fel Bonga Thomas. Oherwydd, oedd ddim yn ystyried cyfansoddiad a'r gyfraith a pethau oedd o bwyslys i haneswyr ceidwadol. Ond oedd Thomas ddim yn farcsydd, ond yr oedd y diddordeb gyda fe yn sut yr oedd cymdeithas yn cael ei chreu. Ac oedd e'n cael ei ystyried yn farcsydd. Ac mae hyn i'w weld, heddi ni'n claddu Margaret Thatcher. Wel, mae'n swydd ar uchel yn y gymdeithas academaidd, sef Athro Regius, Rhydychen. The Regius Professorship of History. Regius meddwl bod chi'n cael eich penodi gan y brenin, neu'r frenhines. Wel, mae hi felly yn chwennych cyngor i prifweinidog, neu cynghorwyr. Ac yr oedd angen llenwi swydd y Regius Professorship yn Rhydychen dechrau'r 80au. A'r y dyn yr oedd pawb yn y gymuned academaidd yn Rhydychen yn disgwyl fydda'n cael y swydd oherwydd i ddisgleirder a'i ysgolheictod a'r llyfr yma, a rhoi erthyglau ar ben hynny, sef Religion, Decline and Magic, mae Keith Thomas yn cael e. Ond yr oedd Keith Thomas yn cael ei ystyried yn Marxist oherwydd y diddordeb oedd gyda fe mewn pobl gyffredin ac yn benthyg o ddisgyblaethau amhys eraill oedd yn cael ei dysgu mewn lefty universities ac yn y blaen. Felly pwy sy'n cael ei benodi? Michael Howard, Professor of War Studies, oedd wrth gwrs yn cydweddi ac holl feddylfryd Margaret Thatcher yn y pen draw, fydde Keith Thomas yn cael ei ddyrchafu yn athro ac fel o'n i'n grymu o'r blaen yn cael nifer anrydeddau academaidd, ond byth chwaith y Regius Professorship. Felly yr oedd y disgyblaethau hynny yn bwysig i Keith Thomas, ond ac doedd e ddim yn farcsydd y tybyd i fod e.